İbrahim, deplasmandan 3-2 galip geldiniz. Senin de güzel, önemli kurtarışların var. Maçın skorunu net etki edecek şekilde. Güzel performans gösterdin. Performansını yorumla, bir de maçı yorumlar mısın? Performansım iyiydi, yani bu maç için güzel performans sergiledim. Ya, şampiyonluk yolundayız yani. Maçta ilk başlarda kötü başladık. Toparladık. Gol attık. 3 tane oyuncumuz sakatlandı. O yüzden azıcık sarsıldık. İlk 10 dakikada 2 tane sakatlıktan zorunlu değişiklik yaptınız zaten. Aynen, zorunlu değişiklik oldu. Zaten maçın 2. 3. dakikasında arkadaşımızın bileğe döndü. Orada sakatlandı. İkinci arkadaşımızın da bileği incindi. O da çıktı. Geçmiş olsun diyelim. Geçmiş olsun. Onlar için kazandık maçı. Var mı söylemek istediğin başka bir şey? Yok, teşekkürler.